aql-aɣ di Lɛinṣer, am akken i wen-d-nniɣ, deg Iɣẓer Iwaqquren. Ass-agi nerza-d akked tlawin n lbaraka tucbiḥin-agi n taddart Iwaqquren, i wakken ad ɣ-d-awint tadwilt-nneɣ n wass-agi. Ddut-d yid-neɣ ihi, di leɛḍil ad d-teffeɣ tvidyut. Amek a xalti Newwara? Wagi d Iɣẓer Iwaqquren. Dagi i d-kkren lejdud-nneɣ, i d-kkren imawlan-nneɣ. Atan da asmi d-yusa lgirra texdem deg-neɣ axeṣṣar. Ulac lbaṭel, ulac win iɛedda lbaṭel am nekkni. Ulac win ixedmen lgirra am Iɣẓer Iwaqquren, ulac win yennuɣen am Iɣẓer Iwaqquren, ulac win yemmuten am Iɣẓer Iwaqquren, ulac win tewwet acḥal d tikkelt i d-yusa ṛṛuplan ɣur-neɣ, mačči d yiwet tikkelt, mačči d berdayen. Kul ass l'avion yessafay fell-aneɣ, tenɣa-yaɣ irgazen, 48 mmuten deg yiwwas, taddart-nneɣ terɣa, arrac mmuten, arrac asmi nerɣa lun di lexla. Yemmut weqcic 15 n sna, ur t-nṭilen ass-nni. Tugad yemma-s ad ireɣ tegla-t. Tbubb-it meskint, nnan-as ur tesrusuḍ ara. Taddart akk terɣa, netta tbubb mmi-s-nni yemmuten akken qqaren-as Mesɛud At Lherc. 15 n sna di leɛmer-is. Yemmut mi tenteɛ lɛafya, yemmut, tbubb-it ɣef uɛrur-is mi d tameddit. Ddut-d ihi yid-neɣ, mazal-aɣ abrid ɣezzif ass-agi deg udrar Iwaqquren. Amek a xalti Nurya, d acu-t wayen i teddmeḍ akken ɣef uqerruy-im? Wagi nesewway deg-s mini-poêle. Ad nettawi ifellaḥen asmi kerzen. Akka i tetteddmem sufella uqerru? Ah, ad nawi ifellaḥen, ad nerni iniɣman. Ad nerni iniɣman di tfellaḥt, deg winna mini-poêle di daxel tɣenǧayt. Ad t-nawi ifellaḥen. Yelha. Ikerzen. Kem yesɛa wara xalti Nurya? Ina neɛya, yeɛni, wagi d tajaddit-nneɣ zik. Yerna abrid-agi akk i nettekk d asawen. Awi-d ifellaḥen. Ur nezmir ara. Akk abrid-agi d asawen. Ini-as awi-d ifellaḥen, yid-sen ad yemger tirni. Am yeɛfu Rebbi. Am-kem. Imegran deg ifassen-nsen sban ticerwin tidi. Lǧennet tban-asen, laxert ad zedɣen leɛli. Anɛam, ih, am yeɛfu Rebbi. Lwaldin-im. Azul a xalti Malika. Azul fell-am. Amek? Aql-aɣ nruḥ d taddart Iwaqquren. Ay ack-ikent tqendyar n Leqbayel. Taddart Iwaqquren. Aql-aɣ deg ubrid. Aql-aɣ nteddu deg ubrid, nteddu ar yiwen umḍiq, nebɣa ad t-id-nẓur. Ayih. Ad naweḍ ɣur-s, ad tuɛuḍ. Dagi ɛeddan akk lejdud-nneɣ, dagi ɛeddan akk lejdud-nneɣ. Ad ten-irḥem Rebbi. Dagi ɛeddan, dagi ɛacen. Yemma, baba, lejdud akk imeqqranen akk dagi ɛeddan. Ay cebḥent tlawin-nneɣ s tqendyar n Leqbayel, tisekrin. Nna-d teẓriḍ jida tamezwarut, tamezwarut, tamezwarut. Tamɣart-im d ɛemti. Ma teẓriḍ ɣali. Ẓriɣ, ẓriɣ. Ata jida i d-isɛan baba akk acḥal n zzman aya. Tenna-k amḍiq-agi, qqim armi d yiwen wass, mnaqalen. Taẓrut tella di taqqa, lǧameɛ yella di taqqa, taẓrut ɣur-neɣ, deg wayla-w, deg wayla-w. Uɣalen deg yiḍ mnaqalen, lǧameɛ yuɣal-d ar tmurt-iw, aẓru yuɣal ar dihin. Aql-aɣ ihi daymen deg udrar Iwaqquren, ata ttbanent tlawin mebɛid. Ncallah qrib ad naweḍ. La ḥala yelli, la ḥala yelli. Ɛeddut-d yid-neɣ ihi. Ncallah, ṣaḥit. Azul fell-awen, aql-aɣ daymen deg udrar Iwaqquren, deg iɣẓer Iwaqquren. Acu akka a Nna Ṭawes, acu txeddmeḍ akka? Xedmeɣ tifellucin, neɣ ayen tifellucin n nferreḍ. Ulac wacu nefreḍ. Leɣbar. Yak tesɛiḍ abali. Ad nefreḍ leɣbar i tɣeṭṭen. Dagi deg Iwaqquren deg udrar. Sɛiɣ tiɣeṭṭen. Deg l'étoile tesɛiḍ abali. Sɛiɣ abali, sɛiɣ kulci, ma dagi akka Iwaqquren akka d amɛic-nsen. Akka, tagi d tajaddit. Tagi d tajaddit-nneɣ, hatta. Akka, ddut-d yid-neɣ ihi. Hatta. Ad tḥewsem cwiṭ deg udrar Iwaqquren. Isem-is umkan-agi a Nna Ṭawes? Isem-is-agi qqaren-as wagi Mṣaleḥ. Qqaren-as Mṣaleḥ. Dagi ttnejmaɛen ccuhada deg unnar-agi n Mṣaleḥ. Asmi wten 45 n Tariz, abrid-agi t-id-yefkan ɣlin di tala. Yecbeḥ umkan-agi. Yecbeḥ mliḥ. Mṣaleḥ wagi. Azul a Faṭima. Azul. Yelha udrar? Mliḥ. Axxam Ḥemmucen dagi, s 62. 63 nusa-d ar dagi, wwiɣ-d Ḥuriya yiwen aseggas di leɛmer-is. Nezla tayuga, 4 iqenṭaren n seksu, yumayen n wass-a nessewway. Iḍebban kkaten 3 yyam n wass-a di lɛinṣer. Wellah ar 3 yyam nitni kkaten. Meččen, 4 iqenṭaren n seksu meččen, tilawin msakit nzant, ulac iricuten, ulac, lɛafya, lkanunat. Ar lkanun direct. Lqut aẓidan. Si lkanun ssewwayen buzelluf i tlawin, buzelluf, sin yiqerrayen buzelluf, sin yiẓfurun n seksu. Akka. Iḍ kamel ur neṭṭis, nekkenti d iḥayen ɣef yimjuhad, necwiq ɣef yimjuhad. Ccfawat n temẓi a Nna Ṭawes, yak? 63. Nniɣ-am ccfawat n temẓi. Ccfawat n temẓi, wwiɣ-d Ḥuriya aseggas n leɛmer, ccfawat n temẓi meqqer. Iḍ kamel reddmeɣ seksu, iḍ kamel reddmeɣ seksu. Allah ibarek, teɣzi leɛmer-im. 4 iqenṭaren n seksu. D iḍebban d yumayen n wass n tyam kkaten di lɛinṣer. Akka, Allah ibarek. Tlawin seksu, winna n wadda d irgazen gezzmen aksum. Tayuga i yemmezlen. Di 63 swaswa. Akka, adrar Iwaqquren. Nɛella s tameɣra n tifrat-inna. Meɣra tameqqrant n wasmi tefra. Yettsemma, nejmaɛ deg ccuhada, wasmi tefra, nxeddem tbeɛda lɛali. Ackit wedrar, meɛna tewɛer temɛict dagi, yak? Tewɛer mliḥ. Ma lehhu d lɛali, lhawa, yak. Lhawa lɛali. Ih, meɛna yewɛer, yewɛer ciṭuḥ. Ṣṣbeḥ ad tesɛuḍ, ruḥ ad txedmeḍ ccɣel. Aql-aɣ daymen deg udrar Iwaqquren, d acu yecban tugniwin am tigi. Ṣṣut n waman n lɛinṣer deg iɣẓer Iwaqquren yettaweḍ-d syagi. Abeḥri, tili akken qqaren d tafsut, yeǧǧuǧǧeg yimɣi. Tilawin n Leqbayel, ccbaḥa-nsent s yiselsa-nsent d ṣṣifa-nsent tabaḥant. Xdem-as akka, xdem-as akka, kmida. Ddut-d yid-neɣ ihi, nawḍet ɣer lɛinṣer deg iɣẓer Iwaqquren. Idrig n Ḥakim, Idrig n Xalef, Xalef Mesɛud, nnif dinna, wacu ǧewwal atmaten n wayen umi tzemreḍ, neɣ a mmi d aɛebbuḍ, neɣ a mmi d lɣerba, neɣ a mmi d lɣerba. Ay ackit ṣṣut n waman. Wahi d annayen n Imaziɣen, drapeau Imaziɣen. Attan drapeau Imaziɣen.